Reit wel, Catherine a Iolo da ni o Gwmni Iaith, Ganolfan Cynllunio Iaith, a wedi bod yn falch iawn o wneud y tamed yma o waith ar ran y Comisiynydd yn cynnal adolygiad o'r arferion Recriwtio sydd yn cael ei arddel ar hyn o bryd, a sut mae asesiadau o'r angen am sgiliau yn y Gymraeg hefyd yn cael ei gweithredu. Ac felly, da ni'n yn mynd i fod yn adrodd i chi rwan ar yr methodoleg. Na i roi baich o air i chi rwan ar y nod a'r methodoleg cyn i ni fynd ymlaen at rhannu rhai o'r canfyddiadau. Felly, o ran y nod, fel oedd Rhan ac Efa yn siarad yn gynharach, beth sydd yn bwysig wrth gwrs ydy gweld sut mae cynyddu capacity a gallu gweithleoedd sydd yn ddarostynedig i'r safonau i fedru ddarparu trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, y bwriad y gwaith oedd casglu data a thystiolaeth ynglyn â'r broses recriwtio ei hun. Wedyn, i gasglu gwybodaeth am y gwahanol fethodolegau ac arferion sy'n cael ei arddel o fewn sefydliadau wrth asesu gofynion ieithyddol swydd. A wedyn edrych rhywfaint hefyd ar y camau dilynol sydd ynghlwm â'r prosesau recriwtio a chanlyniad y prosesau recriwtio hynny. Ac o'n i'n edrych yn benodol i gasglu arferion, enghreifftiau arferion llwyddiannus, y byddai modd rhannu gyda sefydliadau eraill, ac yna hefyd wrth gwrs i ddysgu unrhyw heriau neu rwystrau oedd yn codi. Felly, nathon ni gasglu data oddi wrth 24 sefydliad, a oedd y 24 sefydliad hynny o drawstoriad ystod eang o rheoliadau gwahanol, felly o'r 24 oedd gyda ni gyrff oedd yn ddarostyngiedig i rheoliadau 1, 2, 4, 5 a 6 a 7 wrth gwrs. A wedyn o ran casglu'r data hynny wedyn, oedd yna 2 gam, felly'n gyntaf gyda ni holiadur, a na i dywys chi'r sleid yma. Oedd y holiadur wedi rannu yn gyfres o is-benawdau, a na i'ch tywys chi trwy'r is-benawdau. Felly o'n i'n dechrau gan gasglu gwybodaeth am y broses asesu a chynodi data sgiliau iaith i gweithlu yna'r polisi recriwtio, y defnydd o data sgiliau ieithyddol wrth gynllunio'r gweithlu recriwtio, asesu anghenion ieithyddol swyddi newydd y gwag, croffu a chymeradwyo asesiadau o ofynion ieithyddol swyddi, llunio swydd ysgrifiadau a hysbysebion swyddi, y broses gyfweld y ffynodi, a wedyn yn ail rhan y holiadur wedyn, o'n i'n casglu gwybodaeth am enghreifftiau penodol y swyddi, hysbysebwyd ar lefelau blynyddol, canolradd a rheolaeth. A wedyn eich tywys chi nôl i'r sleid flaenorol hefyd. Wedyn ar ôl casglu gwybodaeth oddi wrth y 24 corff trwy'r holiadur, mwyn llenwi ychydig fylchedd gyda ni'r hôl, nath ni gyflwyno cwestiynau ysgrifenedig dilynol. A wedyn yn allbwn ar y cyfan wedyn oedd gyda ni'r data creu gafod i gyflwyno crynodeb y gyfan canfyddiadau, a wedyn wrth gwrs yr adroddiad, y gwerthusiad annibynnol. Ac wrth i ni fynd ati wedyn i werthuso arferion pawb, yna oedden ni'n cyfeirio trwy'r amser i'r safonau Gymraeg ar gyfer y rheoliadau, ar gyfer safonau rhif 1 i 7. Ac wrth gwrs wedyn hefyd, enghreifftiau fel sydd gennych chi fan hyn ar y sgrin o'r dogfennau cyngor mae'r Comisiynydd wedi cyhoeddi. Felly, yn unol ar heina, o'n i wedyn yn gwerthuso y data oedden ni wedi gasglu. Felly, na i drosglwyddo nôl at Iolo rwan ar gyfer dechrau edrych ar y prif ganfyddiadau. Felly, o ran y prif canfyddiadau, mynegodd 13 o'r 24 sefydliad bod nhw'n cadw'r trefniadau recriwtio, yr einiau gynghorir gan y Comisiynydd. Oedd yn dadansoddiad ni o'r data creu yn awgrymu bod yr hyn yn adrodd yma rhywfaint yn hael, ond mae'r adroddiad wrth gwrs yn manylu ar hynny. A wedyn, 11 o'r 24 sefydliad a gyfnododd gyda sicrwydd bod eu trefniadau recriwtio wedi bod yn fodd llwyddiannus o benodi unigolion symedri'r Gymraeg.
Oedd rhai arferion, rhai cyrff yn agored i risg o heri ar sail diffyg gwrthrychedd, troloiwder a chysondeb a diffyg unrhifio gyda safonau'r Gymraeg. Ond wrth gwrs, oedd yna arferion da ac enghreifftiau o arferion llwyddiannus a dychmygus. A wedyn rhan y mathau lwyddiant wedyn, oedd yna enghreifftiau cynnal neu cynyddu y nifer canran o staff a sgiliau Cymraeg. Oedd rhain sôn am, o'r 24 sefydliad, oedd yna sôn am lwyddiant wrth recriwtio pobl ar sgiliau iaith, sgiliau Cymraeg perthnasol i'r swyddi a hysbysebwyd. Sôn am gynnydd mewn staff sydd yn wella i sgiliau Cymraeg, a sôn am gynnydd yn y cyfleoedd sydd ar gael i staff i wneud defnydd o'r Gymraeg. Oedd yna ambell enghraifft hefyd o fethiannau, oedd yna fethiant o ran denu siaradwyr Cymraeg rhugl mewn rai achosion, methiant hefyd i ddenu siaradwyr Cymraeg i lanwi mathau penodol o swyddi. Ie, yna i troi chi nawr at drosglwyddo chi at Catherine i drafod yr arferion siarad at lwyddiant. Ie, felly dyn ni'n canolbwyntio ar arferion fwy llwyddiannus gweddill yn cyflwyniad ni bore yma. Ac i roi gorolwg i chi o'r heina, yna beth oedd yn arwain at lwyddiant oedd os oedd corff gyda system cadarn yn ei le ar gyfer asesu a chategoreiddio anghenion iaith swyddi. Wedyn bod na drefniadau ar gyfer cyfathrebu gofynion iaith y swyddi hynny yn glir. Oedd yna enghreifftiau o gydweithio gydag ysgolion a cholegau addysg uwch a hysbysebu ar wefannau Cymraeg a'r cyfryngau cymdeithasol hefyd yn arwain at lwyddiant i recriwtio. Wedyn, mi roedd y rhai hynny oedd yn gwneud ymdrech fwriadus i gyd yn ffurfio a chanllawio'r Comisiynydd y Gymraeg i weld yn dwy'n ffrwyth i'r sefydliadau hynny. A wedyn, pan da ni'n meddwl am bethau mewnol yna, sôn hefyd am ymdrech fwriadus gan sefydliadau i hyrwyddo'r Gymraeg yn fewnol. A wedyn yn gosod targedau wedyn ar gyfer recriwtio siaradwyr Cymraeg yn enwedig i rhai mathau o swyddi. Felly dyna yn fras ydy'r arferion sy'n arwain at lwyddiant, a da ni am fanylu ar rhai o'r rhain rwan yn y sleidiau dilynol. Felly dwi am gychwyn trwy edrych ar trefniadau o ran asesu gofynion iaith swyddi gwag a newydd. A be o'n i'n gweld oedd bod y rhai oedd yn fwy llwyddiannus gyda rhyw fath o lifsiart ar gyfer asesu anghenion a bod hwn yn arwain at arferion sydd yn safonol ac yn wrthrychol ar gyfer y sefydliadau hynny. A mae hwn wrth gwrs yn unol â chanllawiau ac awgrymiadau'r Comisiynydd. Wedyn bod yna drefn gadarn ar gyfer cofnodi canlyniad asesiad mewn system gyfrifiadurol digidol, a bod hwnna yn golygu bod yna elfen o graffu gan fwy nag un unigolyn ar y broses yna. Yna, roedd yr rhai gorau yn rhoi cynnig hyfforddiant ar sut i bennu gofynion ieithyddol a'r swyddi i'r rheolwyr sydd yn gyfrifol am recriwtio a phenodi. A law yn hynny, mi roedd yna ganllawiau ysgrifenedig i reolwyr ar sut i wneud hynny. A wedyn, be oedd rhywun yn gweld hefyd oedd bod yn y sefydliadau mwy llwyddiannus yna bod rheolwyr wedyn yn ymgynghori gyda swyddogion iaith neu'r uned iaith Gymraeg i sicrhau bod y diffiniadau yma a'r categoreiddiau yma wedi wneud yn drylwyr ac yn unol â pholisi y corff. Ac yna, fel o'n i'n hanner awgrymu yn gynharach, bod yna drefniadau craffu wedyn ar asesiadau cyntaf o ofynion ieithyddol swyddi. Felly doedd o ddim yn benderfyniad ar sail un unigolyn, ond oedd o'na drefn ar gyfer craffu gan aelodau eraill o'r corff. A hynna'n digwydd wedyn mewn modd safonol a chydlynol a threfnus. Yn y cyrff oedd yn llai llwyddiannus, yna oedd rhywun yn gweld enghreifftiau bod trefniadau yn dueddol o fod yn anffurfiol
a tuedd i reolwyr fod yn gwneud penderfyniadau heb hyfforddiant, nac arweiniad, na chanllawiau ysgrifenedig. Ac oherwydd hynna, oedd rhywun yn gweld bod yna diffyg sicrhau cydbwysedd gwrthrychol, na throloewder, na chysondeb, a dyma oedd yn arwain wedyn at risg fod yna, bod y trefniadau hynny neu'r sefydliadau hynny sydd yn gwneud hyn yn agored wedyn i'r her ar sail unau camwahaniaethu a methiant cydymffurfio wedyn ar safonau'r Gymraeg. Felly, ia, mae yna rai cyrff, oedd yna dystiolaeth bod rhai cyrff yn dod i fewn i'r categori yma. Felly, fi'n siŵr bydd y dyfyniad yma'n gyfarwydd i lawer ohonoch chi. Dyfyniad yw hyn o ddogfen cyngor y Comisiynydd ar Recriwtio. A mae'r ddogfen yn nodi mae'n rhaid i sefydliadau gategoraiddio'r swydd, un o'r categoriau hyn, sgiliau yn y Gymraeg yn hanfodol, sgiliau yn y Gymraeg yn dymunol, angen dysgu sgiliau yn y Gymraeg wrth erbyn penodiad, neu arbedwerydd un yw nid yw sgiliau yn y Gymraeg yn angenrheidiol, felly system 4 categori. A wedyn, gan gadw'r dyfyniad yna mewn cof, o'r 24 sefydliad, dim ond 3 ohonynt oedd yn defnyddio'r 4 categori yna sydd fi newydd amlinellu. Ac yn gyffredinol oedd yna arferion, oedd yr arferion categorio yn ymrywio tipyn o sefydliad i sefydliad. Oedd yn gyffredin iawn bod sefydliadau yn defnyddio rhyw system ddeuol o dymunol ac angenrheidiol. Yn ymffodus, doedd mwyafrif o gyrff ddim yn cynnwys penodi ymgeiswyr ar yr amod y byddant yn dysgu gwelliau Cymraeg, dyn nhw ddim yn cynnwys hynna fel categori. A wedyn, ie, sydd yn arwain at, chymod, mae hynny'n golygu bod ni'n colli cyfle i gynyddu niferoedd staff Cymraeg wrth gwrs. Iawn, wedyn, da ni'n dod at y elfen yma o gyfathrebu gofynion iaith swyddi. Mi roedd nifer o enghreifftiau o hyn yn gweithio'n dda, a pan oedd o yn gweithio'n dda, yna mi roedd cyrff yn nodi gofynion iaith yn eglur yn yr hysbyseb, a hefyd yn y disgrifiad swydd a'r manyleb personol oedd yn cyd-fynd â'r swydd honno. Lle roedd yna rhai cyrff ddim yn gwneud hyn ar gyfer pob agwedd, yna mi roedd, oedd yn awgrymu bod y trefniadau yn llai cyson a chri. A be ydych chi'n gweld hefyd fel enghreifftiau arfer orau oedd pan oedd yna templedi safonol wedyn ar gyfer disgrifiadau swydd oedd yn cynnwys lle ar gyfer nodi gofynion ar gyfer y Gymraeg. A wedyn oedd hwnna hefyd yn arwain at y safoni y broses o adnabod y gofynion iaith yna. A wedyn bod na dempledi safonol wedyn yn cynnwys ffurflenni cais a'r hysbysebion o'r rhain i gyd wedyn yn gofyn am fanylu am ofynion iaith swyddi. Oedd yna un enghraifft o gorff lle oedd yna weddolen i fframwaith lefel sgiliau y corff yn y disgrifiad swydd. Felly, ie, amrywiol oedd y trefniadau mewn perthynas â chyfathrebu gofynion iaith swyddi, ond dyma'r enghreifftiau sut oedd yn gweithio ar ei orau. Llefydd eraill wedyn oedd yn arwain at lwyddiant, oedd cyrff yn targedu a geirio hysbysebion swyddi. Mi roedd y rhai oedd yn hysbysebu ar wefennau Cymraeg, fatha Golwg, Lleol.Cymru, Swyddle, a'r Cymro, i gyd yn adrodd bod nhw'n fwy llwyddiannus yn denu siaradwyr Cymraeg. Felly oedd yna duedd i dargedu mannau i hysbysebu mwyn denu siaradwyr Cymraeg. Mi roedd yna enghreifftiau hefyd o ymgyrchoedd i dargedu pobl sydd falle wedi mynychu ysgolion cyfrwng Cymraeg, ond falle angen cefnogaeth i adnewyddu, neu oedden nhw'n galw fo'n renew their Welsh language skills. Ac oedd rhywun yn gweld, o'n i'n gweld hyn yn y dystiolaeth gan y cyrff hynny sydd yn bodoli mewn mannau lle dydy'r falle'r ganran o'r siaradwyr Cymraeg ddim mor uchel, a bod yna fwriadus wedyn yn mynd ati i drio dargedu pobl oedd wedi mynychu ysgolion Cymraeg. A dyma chi enghraifft wedyn o sut oedden nhw wedi geirio hysbyseb, peidio i ddeud nhw'n beidio phoeni os nad oes gennych chi brofiad neu hyfforddiant blaenorol, mae gen i fwy o ddiddordeb yn eich potensial.
gallwn hefyd gynnu cymorth gloywiaeth os oes angen. Felly, mi roedd yna sawl corff yn gwneud y math yma o beth, sef targedu a wedyn hefyd geirio'r hysbyseb mwyn ceisio denu. Fwy na jyst deud bod y Gymraeg yn hanfodol neu yn ddymunol. A mae'r dyfyniad yma wedyn gan un o'r atebion falle yn crynhoi hyn i gyd, sydd wedi deud, we pay to advertise all roles on swyddle to encourage more applicants with Welsh language skills. We advertise on all posts on swyddle, including all level 1 Welsh language posts. Mi ddweud deud yn fama, oedd rhai yn hysbysebu ar y safleoedd Cymraeg ar gyfer swyddi lle oedd eisiau rhigolder yn y Gymraeg, ond oedd y corff yma yn gweld bod hysbysebu pob swydd lle oedd angen rhywfaint o sgiliau ar y Gymraeg yn fanno yn gwneud bod nhw'n gwneud gwahaniaeth. A maen nhw'n deud hyn, we have made massive improvements in the number of Welsh speakers in our organisation by using swyddle. A wedyn oedden nhw hefyd wedi gysylltu gyda'r ysgolion, engaging with schools, universities and colleges and promoting Welsh language skills on social media and job adverts. Felly dyma chi enghraifft o gorff oedd really wedi gweld bod nhw wedi llwyddo i gynyddu'r nifer o staff oedden nhw'n medru recriwtio bod nhw'n bodoli mewn ardal cymharol, wel, yn eitha di-Gymraeg, really, trwy'r technegau yma. Felly, yn ogystal â chasglu gwybodaeth ynghylch hysbysebu, o'n i hefyd wedi bod yn casglu gwybodaeth am asesu sgiliau Cymraeg a'r ferion asesu yma. Oedd rhai yn gofyn cwestiwn yn Gymraeg wrth gyfweld, eraill yn cynnig profion trylwyr pwrpasol, oedd yna asesiadau cyn cyfweld, profion ysgrifenedig ar gyfer rhai swyddi yn rhai achosion, ac oedd rhai yn asesu sgiliau iaith pob ymgeisydd yn ddiwahân yn dilyn y cyfweliad. A oedd yn da gweld oedd ambell sefydliad oedd yn arddel ar sawl un o'r arferion yma. A wedyn, fi o'n i hefyd yn casglu gwybodaeth am arferion ôl Recriwtio, felly wedi'r penodi ar ben arall, y penodi oedd yn galonogol iawn gweld bod mwyafrif yn cynnig hyfforddiant o ryw fath ar ben arall y penodi. Oedd yna gyfleoedd dysgu, datblygu sgiliau iaith yn cael ei cynnig, hyfforddiant ymwybyddiaeth hefyd, nid yn unig datblygu sgiliau. Wedyn oedd enghreifftiau penodol eraill wedyn cardiau ynganu, rhaglen croeso Cymraeg gwaith. Hefyd, oedd yna dystiolaeth am cynlluniau mentora, paned y sgwrs, a wedyn, rhyw strwythur bach yn fwy anffurfiol falle, a wedyn mewn rhai achosion oedd nodwyd bod yna'n ymdrech fwriadol i fwriadus i ohebu yn fydd ar holl staff. Dyma'r sleid ola rwan. Mae cadw cofnod o sgiliau iaith wrth gwrs yn un o'r safonau. Mae angen i bob corff gydymffurfio a po. A felly mi roeddwn ni yn gweld bod yna gysondeb yn yr adrodd o ran bod nhw yn cofnodi lefelau sgiliau Cymraeg a hynny ar system adnoddau dynol a hynna yn amrywio o gorff i gorff. Fodd bynnag, roedd y lefel o'r wybodaeth oedd yn cael ei gofnodi yn amrywio. Rhai yn cofnodi ar lefel unigolyn, eraill yn gwneud unigolyn a timau neu adrannau neu gweithiau gyfan. Felly, mi roedd yna anghysondeb yn y lefel y manylder yr wybodaeth ac i felly o ran arf cynllunio datblygu gallu yn y Gymraeg mewn gwahanol timau oedd y dystiolaeth yna yn llai cryf. Hefyd, mi roedd rhai yn adolygu'n rheolaidd, yn adolygu'n flynyddol a bod o'n digwydd yn gyson, ond oedd llai o dystiolaeth bod hynna'n digwydd ym mhob corff. A wedyn asesu cynnydd a chyrhaeddiad staff. Yna, mi roedd rhai yn nodi bod o'n rhan o'r drefn ar gyfer asesu cynnydd yn flynyddol. Ond fel oedd Iolo wedi dweud, pryn oedd y cyrff oedd yn nodi yr angen i bobl ddysgu'r Gymraeg wrth gymryd y swydd. Felly, bod yna rhai enghreifftiau o hynny yn amlwg, yna, doedd yna ddim tystiolaeth bod pob corff yn gwneud ymdrech benodol i sicrhau bod nhw'n datblygu sgiliau staff a bod hynna'n rhan o broses adnoddau dynol. Felly dyna ni, dwi'n credu.
Felly gobeithio bod hwnna wedi rhoi gorolwg i chi o gynnwys yr adroddiad bydd ar gael i chi gan y Comisiynydd. Diolch yn fawr iawn i chi Catrin ac Iolo am y cyflwyniad pwysig yna ac am y gwaith ei hun hefyd. Fel ydych chi wedi amlinellu yn eich cyflwyniad chi, mae yna dipyn o arferion pwysig wedi adnabod ymwneud drwy'r gwaith sy'n bwysig i'w rhannu efo sefydliadau eraill ac y gallech chi fel sefydliadau eraill i mabwysiadu o bosib. Ac yn yr un modd, mae yna nifer o risgiau wedi adnabod hefyd y dylech chi fod yn ymwybodol ohonyn nhw ac ystyried mynd i'r afal efo nhw os ydyn nhw'n bethau sy'n codi yn eich sefydliadau chitha hefyd. Dwi'n meddwl fel yr un sy'n arwain ar y maes recriwtio sgiliau fewn yn swyddfa ni yn y Comisiynydd, mi oedd hi'n galonogol iawn gweld bod yna nifer o arferion effeithiol wedi adnabod drwy'r gwaith a bod yna nifer o enghreifftiau o drefniadau cadarnhaol gan sefydliadau mewn lle hefyd. Ond dwi'n meddwl, ond rhannu un pwynt oedd yn sefyll allan oedd mai dim ond ychydig yn llai na hanner o'r sampl oedd yn rhan o'r gwaith oedd wedi deud o'i barn ei hun, felly bod nhw'n teimlo bod eu trefniadau nhw'n ffordd effeithiol o recriwtio siaradwyr Cymraeg ac yn amlwg trwy hynny gynyddu capacity nhw i weithredu'n Gymraeg. A dwi'n meddwl bod canfyddiadau iaith yn gyson hefyd efo yr hyn da ni wedi weld wrth arwain ar y gwaith o ran bod y trefniadau a'r sefydliadau hynny sydd allan yn credu bod nhw'n dilyn yn cyngor ni, ddim o reidrwydd yn dilyn y cyngor yna mor driw ac maen nhw allan yn ei gredu mor driw o hynny chwaith felly. A dwi'n meddwl bod y canfyddiadau mae iaith wedi gasglu hefyd yn cyd-fynd efo'r hyn da ni wedi gasglu, sef bod na ambell enghraifft lle mae angen i ambell i sefydliad lwyr dros newid eu perfformiad nhw mwyn llwyddo felly. A dwi'n meddwl drwyddi draw bod yna le i bob sefydliad ystyried, neu ail ystyried yn cyngor ni eto mwyn just rhoi refresh mewn ffordd ac i ystyried rwan canfyddiadau'r adroddiad yma. Dwi'n meddwl yr hyn sy'n ni'n licio wneud rwan mewn gwirionedd ydy gosod her i chi fel sefydliadau i fynd yn ôl ac i hunan adlewyrchu ar ganfyddiadau'r adroddiad ac ystyried a ydych chi fel sefydliad yn gwneud popeth posib fewn eich gallu chi i lwyddo o ran recriwtio siaradwyr Cymraeg. Ydych chi'n hyderus bod eich trefniadau chi'n hollol gadarn neu oes yna unrhyw rywfaint o amheuaeth dros hynny? Fel da ni wedi clywed gan Iolo a Catrin, mae yna nifer o gama ynghlwm ar broses recriwtio ac ella bod chi'n teimlo bod rhan fwyaf o'r cama sydd ynghlwm ar broses yna'n eitha cadarn, ond bod yna ella rywfaint o fan gwan mewn rhai o'r camau eraill. Dwi'n meddwl beth da ni wedi weld ydy bod yna newidiadau bychan mae sefydliadau'n gallu wneud sy'n gallu gwneud gwahaniaeth mawr. Ac felly dwi'n meddwl bod buddsoddi i edrych ar y broses yn llawn wertho mwyn edrych ar y broses yn ei chfanrwydd a gweld sut allwch chi sicrhau bod y broses mor effeithiol a sy'n bosib. Dwi'n meddwl yn y pen draw, yr hyn sy'n ni'n licio weld fel sefydliad ydy bod bob sefydliad yn gwneud popeth posib i sicrhau bod nhw'n ceisio llwyddo. Dwi'n meddwl mae'r hyn mae adroddiad iaith wedi ganfod ydy bod lot o'r rhwystrau mewn ffordd i lwyddiant yn dod lawr i'r broses recriwtio ei hun. Ac dydy hynny ddim i ddeud yn amlwg bod hi'n bosib bod yna heriau gwirioneddol eraill tu hwnt i'r broses yn codi sy'n rhwystyr i recriwtio mewn rhai meysydd. Ond dwi'n meddwl os ydych chi'n gallu sicrhau bod eich broses chi mor gadarn a phosib, ydych chi gymaint fwy tebygol o lwyddo i recriwtio siaradwyr Cymraeg ac yn un cam mawr yn nes ati. Wrth gwrs, mae cael mwy o siaradwyr Cymraeg i'r gweithle yn bwysig am sawl rheswm. Da ni fel sefydliad sydd yn gyfrifol am fonitro'r ffordd mae sefydliadau yn cydymffurfio efo'u safona yn gweld bod yna gyswllt clir rhwng y ffordd mae y sefydliadau'n llwyddo i ddiwallu gofynion y safona a darparu gwasanaethau yn Gymraeg a'r nifer y staff sydd ganddyn nhw sydd yn gallu darparu'r gwasanaethau hynny'n Gymraeg yn fewnol felly. Fel fydd nifer ohonoch chi dwi'n meddwl yn ymwybodol, mi ydan ni flynyddol yn cyhoeddi adroddiad sicrwydd, sef adroddiad sydd yn rhoi barn y Comisiynydd ar y ffordd mae sefydliadau'n perfformio yn flynyddol, a mi ydan ni hefyd yn rhoi sylw i brofiadau defnyddwyr o geisio defnyddio i gwasanaethau Cymraeg nhw hefyd. Ac yn adroddiad ni llynadd, mi nath y Comisiynydd daro sylw penodol i'r maes recriwtio a nodi bod ni'n teimlo bod yna ddim digon o gynnydd wedi wneud gan sefydliadau yn y maes yma mwyn sicrhau bod eu perfformiad nhw o ran cydymffurfio efo gweddill y safona yn gwella'n gyffredinol. Mi nath i hefyd mynd ymlaen i nodi wedyn bod ni'n mynd i roi sylw penodol i'r maes yma yn y cynllun strategol nesaf, y cynllun da ni ar hyn o bryd yno fo felly. A hefyd wedi deud yn eitha agored bod ni'n barod i gymryd cama i reoleiddio ac i orfodi newid yn y maes yma lle oedd diffygion yn parhau.
Ac felly, dwi'n meddwl yn ngoleuni hynny ar adroddiad yma, mi fyddwn ni rwan yn disgwyl bod chi fel sefydliadau yn cymryd yr amser i ystyried y canfyddiadau mae iaith wedi dod iddo fo, cymryd yr amser i gymharu'ch prosesau chi yn erbyn yr arferion o'r prosesau oedd wedi adnabod yn yr adroddiad, ac ystyried pa gamau lle ydych chi angen eu cymryd mwyn sicrhau bod y prosesau hynny yn rhai cadarn. Mai sampl bychan mewn ffordd oedd yn rhan o'r adroddiad yma, mi fyddwn ni yn ei tro yn edrych ar bob sefydliad sydd yn gweithredu'r Safonau, ac felly'n gobeithio gweld bod be ydy'r trefniadau ar draws pob sefydliad sydd yn ei gweithredu nhw. Ond dwi'n meddwl, yn y man cyntaf, mi'n amlwg, da ni eisiau rhaid amser i chi fel sefydliadau gael yr amser i ddarllen yr adroddiad dros eich hunan, ac ystyried pa newidiadau y fysach chi'n licio roi mewn lle yng ngoleuni hynny. Yn anffodus, da ni'n cael trafferth efo'r sgwrs bore yma, felly da ni methu rhannu copi'r adroddiad yn y sgwrs fel fydden ni wedi gobeithio, ond mi fyddwn ni yn e-bostio copïau o'r adroddiad i chi gyd yn dilyn y sesiwn heddiw mwyn i chi gael yr amser i ystyried yn llawn. Ac mi fydd y sefydliadau hynny oedd yn rhan o'r sampl ei hun hefyd yn derbyn gwybodaeth am ba rif adnabod sy'n berthnasol iddyn nhw, felly mi fydd modd iddyn nhw o'r adroddiad adnabod eu hunain o fewn yr adroddiad a gweld yn haws felly pa ganfyddiadau sy'n berthnasol iddyn nhw ystyried pa gamau maen nhw eisiau gymryd mewn ymateb i hynny. Ond fel dwi'n dweud, mi ydyn ni'n awyddus bod bob sefydliad, nid yn unig yr rheini oedd yn rhan o'r sampl, yn cymryd yr amser i ystyried yr adroddiad yn llawn, cymharu'r prosesau presennol sydd gennych chi mewn lle yn erbyn yr arferion sydd wedi adnabod yn yr adroddiad, adnabod lle mae'r cryfderau ar hyn o bryd, bod gennych chi lot o'r cryfderau mewn lle yn barod, ond hefyd adnabod y manna gwan hynny sydd angen sylw, a gobeithio wedyn eich bod chi'n gallu defnyddio y canfyddiadau yn yr adroddiad fel arf mwy ymarferol i fynd i'r afal efo'r rhwystrau hynny a sicrhau bod yna newidiadau cadarnhaol yn cael eu cymryd.